Ndi nthawi yankhani kuchokera kuno ku MBC ndipo masanano muli ndine Simeon Boys. Poyamba nayi mitu yake. President Mutharika wasintha maudindo zina mwanduna zake komanso wasankha akuluakulu atsopano mu nthambi zofalitsa nkhani za boma. Boma lapereka ndalama zokwana 3.8 billion kwacha mwa 10 billion kwacha yomwe ikuyenerera kuthandizira ntchito za maphunziro aulere mu sukulu za sekondari. Ndipo unduna wa zaumoyo walangiza sukulu mdziko muno kuti zilimbikitse ukhondo pofuna kupewa kufala kwa matenda a kolera. Takulandirani mu nkhani zathu. Mtsogoleri wa dziko lino Profesa Arthur Peter Mutharika wasintha maudindo ena komanso kusankha nduna zina zatsopano za boma lake. Malinga ndi kalata yomwe mlembi wamkulu wa boma a Justin Saidi asayinira ndipo ayichulutsa, a Alfred Kangata tsopano ndi nduna yoona zachilengedwe ndipo wachiwiri wawo ndi Chipiriro Mpinganjira. A Jape Mhango tsopano ndi nduna yoona zamtengatenga ndi zomangamanga, pomwe a Feston Kaupa awasankha kukhala nduna yoona zachitetezo. Phungu wa tauni ya Luchenza achimwemwe Chipungu tsopano ndi nduna yoona za malo, nyumba ndi chitukuko cha matauni. Athopo Tembo tsopano ndi wachiwiri kwa nduna yoona za ulimi wothirira ndi chitukuko cha madzi. A Edgar Tembo awasankha kukhala wachiwiri kwa nduna yoona za mafakitale, ntchito za malonda ndi zokopa alendo. Enanso omwe awasankha ndi a Charles Chilambula kukhala wachiwiri kwa nduna ya zaumoyo ndi ukhondo. Mayi Jean Matanga tsopano ndi nduna yoona za mphamvu za magetsi ndi migodi. Maudindo ena a ndunazi ali monga anawasankhira miyezi yapitayi. Padakali pano President Mutharika wasankha Mayi Meuka Chimbanga Manyozo kukhala mkulu wa nthambi ya zofalitsa nkhani komanso a Deogratus Mana kukhala mkulu ofalitsa nkhani za boma. Mayi wa dziko lino Madam Gertrude Mutharika wati pakhale mgwirizano pothandizira anthu omwe akuvutika komanso kusowa chakudya. Mayi Mutharika alankhula izi pa bwalo la zamasewero la Landscape ku area 44 muzinda wa Lilongwe, pomwe amapereka thandizo la chakudya kwa anthu 500. Zambiri mu ripoti ili la Mwayi Mtumodzi. Mayi wa dziko lino Profesa Gertrude Mutharika wapempha kampani komanso anthu akufuna kwabwino kuti adzithandiza anthu ovutika mdziko muno. Iwo ati kudzera mu ubale omwe bungwe la Beam Trust lapanga ndi bank ya NBS komanso kampani ya Nico Group, anthu ovutika alandira thandizo lomwe liwapatse chiyembekezo mu chaka chatsopano. Ndipo mwina nditengerepo mwayi kuti makampani ena, ma NGO ena, tiyeni tigwirane manja kuti tithandize anzathu amene ali opeza mochepekedwa. Nthawi ino pachitika zambiri, tamva kale ngati kunkhondakhonda ndi madera ena, mvula yagwa kwambiri, kwamba kale madzi osefukira, anzathu ena ali pa moyo osakhala bwino. Tiyeni tigwirane manja kuti iwonso tafikire. Koma ndinonyadira kwambiri kuti kumva kuchokera kwa a chairman a NBS Bank komanso a group managing director a Nico kuti ndiwokonzeka kugwira ntchito ndi ife a Beautify Malawi. Tikutsimikizieni kuti ifenso takonzeka kugwira nanu ntchito, ndipo tikhulupirira kuti tipitirize kugwira ntchito imeneyi. Kuno sikukhala koyamba kapena zimene tachita pano sizikhala zoyamba, koma tikhulupirira pakhala zikulu zimene zichitike kuchokera ku Beautify Malawi komanso Nico Group ndi NBS Bank. Kumbali yake wapampando wa banki ya NBS yemwenso ndi mkulu wa kampani ya Nico Group Vizenge Kumwenda wati thandizoli ndi uthenga wamphamvu kuti mayi wa dziko lino amazindikira kufunika kuti anthu adzilandira ulemu. Iwo ati mgwirizanowu waonetsa poyera kuti ndi khumbo limodzi anthu ovutika atha kumapeza zosowa zawo mdziko muno. Mogwirizana ndi Beam ndamene ane maganizo amene akuti ati funa tithandize anthu akuluakulu okalamba ndi ana ovutika osauka. Ndiye ife tinaona kuti ndi chinthu choyenera kuti ifeyo tigwirane nawo manja kuwathandiza pa ntchito imene iyi, chifukwa
ndi ntchito ya chifundo yabwino yoti ngati banki ndiponso aniko tisamangoonedwa ngati kuti ndife anthu kuti timangofuna kupanga maprofit ayi. Tifuna kusonyeza kuti ndifenso anthu achifundo mokuti mabizinesi athu akamapita pasogolo mbali ya phindu lina, phindu lomwe timapanga timayika padera kuti lipite kuthandiza anthu oterewo kuti dziko la Malawi lizikhala lokomera anthu onse. Ena mwa akuluakulu omwe anali nawo pamwambowu ndi mkazi wa wachiwiri wina wa mtsogoleri wa dziko lino Tadala Chihana, nduna yoona za chitetezo cha mdziko yemwenso ndi mlembi wamkulu wa chipani cha Democratic Progressive DPP Peter Mkhitho, wachiwiri kwa mtsogoleri wa chipani cha DPP ku chigawo chapakati Alfred Gangata, mkulu wa bungwe la Beautify Malawi Trust Dingiswayo Jere, Senior Chief Tsabango, kungotchulapo mwa ena. Mai Mtumodzi, MBC Lilongwe. Unduna wa zamaphunziro wati boma lapereka ndalama zokwana 3.8 biliyoni kwacha mwa 10 biliyoni kwacha yomwe ikuyenera kuthandizira ntchito ya maphunziro aulere a msukulu za sekondari mchigawo chino cha maphunziro. Nduna ya zamaphunziro a Bright Msaka yanena izi pomwe maphunziro a msukulu za sekondari aulere ayamba dzulo msukulu zonse za boma. Zambiri mu ripoti ili. Nkhani ya maphunziro aulere msukulu za sekondari inali mfundo imodzi yomwe mtsogoleri wa chipani cha DPP yemwenso ndi mtsogoleri wa dziko lino pano Professor Arthur Peter Mutharika adalonjeza kuti ayambitsa ngati njira yoonetsetsa kuti mwana aliyense mdziko muno ali ndi kuthekera kopeza maphunziro. Ndipo mmodzi mwa akuluakulu pa sukulu ya Mkwichi mu mzinda wa Lilongwe, a Gloria Ozias, wati ana 40 mwana 100 aliwonse akhala akuvutika kulipira ndalama ya maphunziro awo, ndipo kuti 77 mwa anawa analephereratu kulipira teremu yapitayi. 60% amakha kulipira nthawi yake, pamene ana 10% amalipira koma mochedwerapo, pamene ana pafupifupi 9% ndi amene amavutika kwambiri. Ganizo limeneli ndilofunikira kwambiri, lithandiza ana athu onse kuti azikhala kuphunzira, sipazikhalanso ana ena oti mwina akuvutika uzidwa akayi kuti akafufuze fizi, koma ana onse azipezeka kuti akuphunzira. Ndipo nduna ya zamaphunziro a Bright Msaka auza MBC kuti boma tsopano layamba kukwaniritsa masomphenya ake omwenso athandizire kutukula ntchito za maphunziro mdziko muno. Skulu ya sekondari ya ulereja yayamba lero ndipo yayamba bwino, ndipo maskulu onse ndiotsegula ana onse akuphunzira mmene anafunira, ndipo mmene anakonzera a president athu Professor Arthur Peter Mutharika kuti Amalawi aphunzire paka amalize secondary education zayambika ndipo zikutheka. Kubwera kwa maphunziro aulere msukulu za sekondari kukuyembekezeka kuthandiza makolo ambiri omwe akhala kuvutika kupereka ndalama zolipirira maphunziro kuti athe kutumiza anawa ku sukulu popanda vuto. Mchaka changothachi ana oposera 103,000 ndi omwe anasankhidwa kuti akayambe maphunziro awo ku sekondari mwa ana 261,000 omwe anakhonza. Trust Office, MBC Lilongwe. Padakali pano sukulu zosiyanasiyana mu mzinda wa Blantyre zati kuyamba kwa maphunziro aulere kuthandizira ophunzira kupitiriza maphunziro awo mosavuta. MPC inayendera sukulu zina za sekondari mu mzindawu ndipo inapeza kuti ophunzira ochuluka ayamba kale kuchita maphunziro awo. Ndipo aphunzitsi nawo ati ndi okondwa ndi ndondomeko yomwe ati ithandizira ophunzira ochuluka kutenga mbali pa maphunziro mu teremu yonse. A Steven Kungala ndi mphunzitsi wamkulu wa sukulu ya sekondari ya Zingwangwa. Sukulu lero yayamba bwino kwambiri, ana sukulu abwera maunyinji, kumafika makolo ena asamukhulupirira kuti zikhoza zaulere amatifunsa tawuzati yayi ndidzatheka basi ndithu ndizaulere ndithu, especially amene anawa asankha pa second selection ndi replacement, ndi amene anafika lero kumafunsa kuti ndizaulere ndithu aya ndizaulere ndithu, akakhala ena opitiriza wankhala kale hayi ndithu awo anangoziwiratu kuti ndizaulere mode abwera maunyinji zedi. Kukhala sukulu yaulere ndi chinthu chopambana kwambiri chifukwa choti ana ambiri amene amakanika kubwera ku sukulu panopa akwanisa kufika,
zimene pachizungu timazinena kuti access to education ndeti afikirana ochuluka amene amakanika kubwera ku sukulu chifukwa cha nkhani ya school fees zimene zizatheka basi ndithu chifukwa kulibe zomathamangisana kuti pata 2 weeks musabwere ku sukulu mulipire kaye zimene zozata. Ndipo mphunzitsi wamkulu pa sukulu ya sekondari ya Njamba Oraf Sanga wayamikira boma kamba kanondomekoyi yomwe ikuyembekezeka kulimbikitsa ntchito za maphunziro m'dziko muno. Kabwedwe pana monga pa Njamba pano sikanakhale kosiyana kwenikweni chifukwa ana amene timayembekeza kuti abwere ndi amene abwera. So I know kuti mwina pata kukhala kuti ena mwina akulingalirabe amene mwina adasiya sukulu kuti mwina afikebe mwina masiku 2-3 akubwerawa tikhati kuona ena akubweranso koma lerolo amene anafika ndi ana amene timayembekeza. Ena mwa makolo a mchigawo cha kumpoto ayamikira boma kamba kuchotsa chipsinjo chosaka ndalama zolipirira fizi ya ana sukulu za sekondari. Blessings Gondwe ali ndi ripoti. Mayi Lilian Chavula omwe amakhala mu mzinda wa Mzuzu akuti ndokondwa ndi ulamuliro wa chipani cha DPP kamba kokwanirisa maphunziro aulere a msukulu za sekondari. Iwo ati kale amavutika kuti apeze 96,000 kwacha yoti alipirire sukulu ana awo awiri omwe ali pa sukulu ya sekondari ya Chivavi. Iwo ati tsopano azigwisa ntchito ndalamayi pothetsera mavuto ena apakhomo popeza amuna awo anamwalira. Kwa ineyo mmene nimapezera ndasangalala chifukwa ndikuthandizika mmene uyu mwana wali form 4 ndikuti alemba mwaulere mpana amalize ndikuti wa form 1 ndikuti azafika form 4 osalipira school fees ndikuti kwa ineyo ndatengako mbali ya school uniform makope ndi mapeni. Mtsogoleri wa ophunzira pa sukulu ya sekondari ya Chivavi Precious Suluti wati agwisa ntchito mwayi umenewu kuti alimbikire sukulu ndi kukonza bwino mayeso. Ngani imene tayilandira mwasangalala kwambiri ndipo ngaliphire kwa nkhoti mutani chifukwa vanongoganiza zongolumpha mwamba chifukwa kuti moyo ndokuti nkoyamba kwa ineyo ni moyo waukulu kwambiri ndipo ndi mphaso yoti even kuti aboma kuti abwere atione ifeyo mmene tili tikusangalala kwambiri ndipo tasangalala kwambiri. Wachiwiri kwa mphunzitsi wamkulu pa sekondari ya Chivavi William Phiri ati ali ndi chiyembekezo choti maphunziro aulerewa apangisa kuti ana ambiri abwerere ku sukulu m'dziko muno. Panopa ndikhulupirira ana akhala ambiri palibe amene angajombe ku sukulu chifukwa zimene zinkalepheresa kuti abwere achotsapo nkhani za fees. Komanso tikudziwa kuti dziko kuti lipite pasogolo ndi maphunziro apamwamba. Ndiye panopa boma linati aliyese akhale ophunzira palibenso zoti alipire fees kutanthauza kuti anthu ambiri mdziko muno akhala ophunzira. Maphunziro aulere ndi imodzi mwa nsanamira zachitukuko za chipani cha DPP. Blessings Gondwe, MBC Mzuzu. Ndipo boma la Mangochi ophunzira a msukulu za sekondari za boma ayamikira boma pochotsa ndalama zomwe ophunzirawa amalipira pa maphunziro awo a sekondari. Sotin Ndazi walemba ripoti ili koma akuwerenga ndi Dave Uma. Maphunziro a sekondari mboma la Mangochi ayamba bwino kutsatira ganizo la boma lokuti sukulu za sekondari zikhale zaulere. MBC itayendera sukulu zosiyanasiyana kuphatikizapo sukulu ya sekondari ya Mangochi ophunzira ayilandira bwino nkhaniyi ponena kuti maphunziro olipira anali tchingo lomwe lalepheresa anthu ambiri kupita patsogolo ndi maphunziro awo. Umu ndi momwe ena mwa ophunzirawo ayankhulira. Napanga register nese tapeza accommodation yathu mu hostel then nalowa klasi kumapanga ma review zinthu zina ndiza zimene nalemba last term like my past papers. Ngira ngati nthawi imeneyo fees inaliyo okwererapo ndipo ana ambiri amakanika kupereka school fees koma panopa fees yasika aliyese akukwanisa kulipira bwinobwino moti tonse. Ndipo poyankhulapo pa nkhani mphunzitsi wamkulu pa sukulu ya sekondari ya Mangochi a Ismail Ngadamika ati maphunziro aulere aku sekondari athandiza kuti ophunzira ambiri apite patsogolo ndi maphunziro awo chifukwa ndalama zolipirira maphunziro aku sekondari zakhala zili chipinjo kwa makolo angakhalenso anthu omwe amasamalira ana amasiye. Azikuenda bwino ndithu ndipo nkhani imeneyi yabweretsa chimwemwe kwambiri pakati pa makolo ndipo ndikhulupirira kuti ana makolo onse atumiza ana awo mwaunyinji ndithu.
ndipo poyankhulapo mkulu owona za maphunziro m'boma la Mangochi pansi pa khonsolo ya Mangochi McDonald Kuse ati ganizo la boma loti sukulu za ku sekondari zikhale zaulere lithandiza kuti msukulu mukhale ophunzira ambiri kuphatikiza ena omwe adasiyira sukulu pa njira. Makolo kunoku ku Mangochi poyamba amalephera kutumiza nawo ku sukulu, koma pano titacheza nawo atisimikizira kunena kuti anawo ayambano kupita ku sukulu mwakathithi. Ifeyo zikutisangalatsa kwambiri chifukwa mfundo imodzi ya Ministry of Education ndikuonesesa kuti ana azipita ndikumakapeza maphunziro awo ku primary angakhalenso ku secondary. Kuyamba kwa maphunziro aulere mu sukulu za sekondari ndi chimodzi mwa zinthu zomwe president wa dziko lino Profesa Peter Mutharika adanena kuti adzachita akadzalowa mboma pa nthawi yomwe ankakopa anthu kuti amuvotere pa chisankho chomwe chinachitika mdziko muno pa 16 Septemba chaka chatha. Mukuona nkhanizi kuchokera kuno ku MBC, tiyeni tionenso mitu yake. President Mutharika wasintha maudindo zina mwanduna zake komanso wasankha akuluakulu atsopano mu nthambi zofalitsa nkhani za boma. Boma lapereka ndalama zokwana 3.8 biliyoni kwacha mwa 10 biliyoni kwacha yomwe ikuyenerera kuthandizira ntchito za maphunziro aulere mu sukulu za sekondari. Ndipo unduna wa zaumoyo walangiza sukulu mdziko muno kuti zilimbikitse ukhondo pofuna kupewa kufala kwa matenda a kolera. Tikupitirira ndi nkhanizi. Unduna wa zaumoyo walimbikitsa sukulu mdziko muno kuti zionetsetse kuti zikutsatira njira za ukhondo pofuna kupewa kufala kwa matenda otsegula mimba a kolera. Mneneri wa mundunawu Adrian Chikumbe walankhula izi pomwe sukuluzi azitsegulira. Olive Pili ali nkhani yonse. Pofika pa 5 January 2026, unduna wa zaumoyo wati chiwerengero cha anthu omwe apezeka ndi matenda a kolera chafika pa 15 kuyambira pa 1 November chaka chatha. Malinga ndi mneneri ku unduna wa zaumoyo Adrian Chikumbe, anthu omwe apezeka ndi matendawa ndi ochokera maboma ena mdziko muno monga Kasungu, Neno, Balaka, Lilongwe, Mzimba North, Blantyre, Karonga ndi Chitipa. Kutsatira kutsekulira kwa sukulu za primary ndi secondary mdziko muno komanso sukulu zina za ukachenjede, Chikumbe alangiza adindo msukuluzi kuti aonetsetse kuti ophunzira akutsatira njira zonse za ukhondo pofuna kupewa matendawa. Iwo anatsindika kuti ophunzira mmodzi kupezeka ndi matendawa, enanso ambiri akhoza kupezeka nawo kwa nthawi yochepa. Kolera okhala matenda amene amafala mwa msanga pamalo ndiye kuti tikudziwanso kuti ndi sukulu zatsegulidwazi nkutheka kuti ngati mwana mmodzi atangopezeka ndi kolera mmene pazidutsa maola ngati sitichitapo kanthu pakuzopezeka ana ambirimbiri atapidwanso ndi matenda amenewa. Koma ife tikulangizanso kwambiri akuluakulu oyendetsa sukulu zonse kuphatikizaponso ngati aphunzitsi mu sukuluzo kuti tionetsetse kuti zosambira m'manja zija timakhala nazo nthawi muja tinali ndi COVID muja zimene zikhalepo ndithu mu sukulu. Pakadali pano unduna wa zaumoyo wati ukugwiranso ntchito ndi maunduna ena, nthambi yoona za ngozi zogwa mwadzidzidzi ya Dodma, nthambi ya zaumoyo ya Department of Health Emergencies ndi mabungwe ena pofuna kupewa kubuka kwa matenda a kolera m'malo omwe mukukhala anthu omwe akhudzidwa ndi madzi osefukira madera ena mdziko muno. Olive Pili, MBC, Lilongwe. Wapampando wa kampani ya Muli Brothers Limited Holdings Aleston Muli wapempha boma kuti lipitirize kukhazikitsa mfundo zabwino zotukulira ntchito za kampani za mdziko muno makamaka zomwe zimagulitsa katundu wake ku maiko akunja. Amuli amayankhula izi pa mapeto amapemphero apachaka omwe anakonza ku Blantyre pofuna kuthokoza ndi kupempha Mulungu kuti atsogolere ntchito za kampani chaka chino. Chisomo Break wafika ndi zambiri. Amuli adati kampani zomwe sizaboma zimathandiza kupititsa ntchito za chitukuko patsogolo ndipo palibe dziko lomwe linatukuka ngati kampani za mdzikomo sizikulandira thandizo lokwanira kuchokera ku boma. Iwo anati kubwera kwa ulamuliro watsopano wa chipani cha DPP kukupereka chiyembekezo ndipo kampani zomwe sizaboma zayamba kale kuchita bwino ndipo pali chiyembekezo choti ntchito za kampanizi zikhala zikuyenda bwino. Dziko lina lililonse silingayende ngati achina ake eni nthaka
sakupanga business ndipo sakupanga export katundu wochuluka kupita ku maiko ena. Chifukwa chonena kunena kuti ngati kuti tikutumiza katundu osapanga process kumatumiza kunja osachita add value ndiye kuti tikuchita export ntchito kunja ku maiko akunja. Pomwe monga mmene mwaona a president atangolowa anena kuti no mining tizichita add value, mining tizichita add value Malawi momuno. Zimene ni njira imodzi yochita promote kunena kuti forex izibwera konkono. Ichiso ifeyo monga ngati Amuli Brothers 2026 going forward with the new government. Taona president akupanga ma speech yao kunena kuti now he's going to put in measures good environment for business. Akutanthauza kunena kuti aliyense opanga business azipanga mwa ufulu. Zikamamukanika zizikanika yeka. Ndipo mawu wake mkulu woyang'anira zauzimu ku kampani za MBL Holdings Mbusa Bire Gama anati mapemphero a chaka ndi chakawa amathandiza kubweretsa chiyembekezo kwa ogwira ntchito makamaka zaka zisanu zapitazi pamene kampani za MBL Holdings zakhala zikukumana ndi mikwingwirima. Taona kuti ni mapemphero ofunikira ndipo athandizadi kampani ya MBL Holdings. Athandiza bwanji? Mukudziwa kuti kampani imene yakhale kukumana ndi ziphinjo zosiyana-siyana makamaka nthawi zina boma likasintha amatha kukumana ndi ziphinjo zosiyana-siyana koma kuti alimbe ndi kumakhala pobe chifukwa choti amakhulupirira kuti Mulungu amakhala mbali yawo. Komanso nkati mwa mapemphero timakhala tikupemphereranso management and staff. Andi mukudziwa kuti gawo la mapemphero limalimbikisa kuti anthu akhale ndi chiyembekezo kapena kuti so chiku. Ndipo mawu ake achilimbikitso kwa ogwira ntchito ku kampani za MBL Holdings Bambo Boniface Tamani adalangiza ogwira ntchitowa kuti azigwira ntchito mozipereka komanso atenge kampani za MBL Holdings ngati zawo makamaka podziwa kuti kampanizi ndi zomwe zikuchititsa kuti miyoyo yawo izipita patsogolo komanso kutukula chuma cha dziko lino. Nkwabwino kuti tikhale ozipereka pa ntchito kuti makampani athu azinkana akulira akamakulira ndi kuti alembaso ntchito anthu ochulukirapo komanso nkuthekanso kuti kubadwaso makampani ati enaso kuchokera ku kampani iti imeneyo ndezikachitika chonde kuti Malawi munomo ntchito zizitani zizipezeka. Mapemphero othokozawa anachitika makampani onse a MBL Holdings mdziko muno ndipo adachitika pamutu woti palibe yemwe angatembereredwe ngati Mulungu wanena kuti ayi. Chisomo Break, MBC, Blantyre. Munkhani za masewero, mphunzitsi odziwika bwino wa masewero a tennis mdziko muno Henry Mtuta wati kuchepa kwa mipikisano kukuchotsa chidwi mwa osewera ena zomwe zikupangitsa kuti ena asileto masewerowa. Poyankhula ndi MBC, Mtuta yemwe ndi mphunzitsi wa timu yachisodzera ya dziko lino wati ana ochuluka ali ndi chidwi komanso luso la masewerowa a tennis koma vuto lalikulu ndi kuchepa kwa mipikisano. Masewera tennis mdziko munomo sindingayankhule zambiri ndikudziwa kuti azikuluakulu amene ali ku mtundaku aku tennis Malawi akhoza kuyankhula zambiri komano kwa ineyo ndingoona kuti chimene timafuna kwambiri ndiyoti mwina anthu oti akhoza kumatithandiza kuti tizikhala ndi mipikisano yambiri ku Malawi kunoko pakati pano tinakalibe koma ndingopempha kwa mwina kaya ndi makampani kaya kufuna kwabwino payekha amene ali ndikangachepe kuti atathandiza kuti tizikhala ndi mipikisano yotani yochulukirapo ku Malawi kuno zikhoza kutithandiza kwambiri. Ndi kuti ndinena apa zoona tili ndi ana ambiri ngati ineyo mwina ndakhala ndikuphunzitsa tennis ndimakhala ndi ana ndimayamba ndi ana ambiri koma naombeze kuti ana ajawo sikumaliza nawo limodzi chifukwa chonena kuti olumuli inulo ineyo kuti mukungophunzira chinthu koma palibe mpikisano palibe chimene munthu ungapitirizire chinthu chicha chifukwa anthu akamapanga zimene chingati anawo amafuna zikhala ndi mipikisano pafupi. Ndi nkhani imeneyo tafika pa mtsiriziro pa nkhani zathu masanano koma tisanasiyane tiyeni tionenso mitu yake. President Mutharika wasintha maudindo zina mwanduna zake komanso wasankha akuluakulu atsopano mu nthambi zofalitsa nkhani za boma. Boma lapereka ndalama zokwana 3.8 biliyoni kwacha mwa 10 biliyoni kwacha yomwe ikuyenerera kuthandizira ntchito za maphunziro aulere msukulu za sekondari. Ndipo unduna wa zaumoyo walangiza sukulu mdziko muno kuti zilimbikitse ukhondo pofuna kupewa kufala kwa matenda a kolera.
Pezani nkhanizi ndi zina zambiri popita pa mbc.mw kapena mbc digital pa Facebook, Instagram komanso X. Munali ndine Simeon Boys, masana bwino. Sabata ino mu program ya Woman Talk uli mwambi umene umanena kuti mawu amalenga. Kodi ifeyo ngati anthu timachita bwanji? Tikapsha mtima tisamafulumire kuyankhula mawu osiyanasiyana. Mwana kumunena tuku udzakhala mfiti. Uona ine ntakunena mene uona ozapangani maisi winda. Mawu amamanga, mawu amaononga. Makamaka ma social media awa. Yes. Ankonena zabodza osamalekerera anthu otemberera nzawo. Tabereka mwana tikumuchula maumphawi athu aja tikumuchula dzina lokuti ndaziona. Koma MBC, inspiring the nation.
Lero program ine ya Today on the Farm pamunda tufuna tikambirane nkhani yokhudza ziweto. Izi ndi ziweto zimene zikuchotsedwa kutchire kumene magazi zimakhala nthawi zonse nkubwera kudzakhala pa khomo. Inde tuzichitika kuno kwathu Malawi anthu kumaweta ziweto zimene azitenga kutchire. Makamaka chidwi chathu chili pa mbalame imene ya njiwa. Kodi mukudziwa kuti mukhoza kuweta njiwa ino? Tili kuno ku Nthawi Farms ndipo tucheza ndi brother leader ine aka Nthawi Farms Clement Onana amati fotokoze ndithu ati nzotheka kupanga ulimene wanjiwa. Takulandirani program yathu. Anthu akudabwa mmene akufotokoza kuti kodi zimatheka kukatenga chiweto kutchire nkubwera nacho pakhomo. Ya ndizotheka kuma kwambiri ifeyo chidwi chathu chili pa mbalame. So iyi ndi mtundu wa ulimi amati agriculture. Agriculture ndi kugwira, kuweta, kuchulukisa mbalame zakutchire. So ife tikuweta njiwa zomwe tinayamba kuchulukisa kuzera pa mazira amene tinawapeza kutchire. So kubweresa mazira kwapanga incubate kuyamba kuzichulukisa. Mutaifotokoza kai process chimati chimayamba nchani kwenikweni? So choyambirira ndi chiganizo kuti ufuna ziweta chani. So ngati ife chidwi chathu chinali pa mbalame ya njiwa yomwe takula tikumagwira kutchire pano ikusowa. So tinayamba kupanga scout ndi kupeza mazira a njiwa ndikuwabweresa kuno kunyumba ndikuwapanga incubate ndikuwasunga aja nkukula kenako nkuyamba kuchulukana. Pano sizifunanso kupanga incubate zokha zimachita zisa nkuyikira mazira nkumachulukana. Incubation yoyamba imunatani? So tinatenga mazira kutchire nkubweresa kuliso nkhunda. So tinakachosa mazira a nkhunda muchisa nkuyikamo mazira a njiwa ndithudwa. Kwenikweni mwina anthu kumakhala ndi mafunso kuti kodi cholinga chochotsera mbalame kutchire imuti agriculture ndi chani kwenikweni? Cholinga chachikulu kwambiri ndi zinthu ziwiri. One, kuti mbalamezo zisatheredwe. So mwina inuyo mukhoza kundisimikizira mwina miyezi ikutha musanaoneko njiwa mwayiona mutabwera kuno. So ife tikuzisunga kuti tiwaonesa anthu ena kuti njiwa zija zidakalipo. 1. 2, tikuzichulukisa kuti anthu ena akazifuna akhoza kutenga ukawetanso ku nyumba. So tazipanga domesticate. Kunoko simene zimakhalira kutchire. Ngati kunoko zamba kukwanisa kuberekana komanso nkumakhala kuzipasa zakudya nkumadya bwinobwino osapanga commit suicide. Chifukwa mwangoyitenga njiwa ija kutchire yayikulu kale kuibweresa mukeji ngatomo imafuna ituluke ndi mangomenya khoma nkufa. Imanyanyala osadya ndi kufa. Hunger strike. Yes. Pomwe mukabweresa mazira amene tinabwereseramo kabebe kakubadwa kakuona anthu akulowa nkhola dero kayika zakudya kamakhala kuti kazolowerana ndi anthu aja. Kodi mmalowe kankholamu? Nkholamu tilowa ndithu tikuonesani muli zisa mmene mumu muli tiana tina tomwe tauluka chifukwa panopono tikupitano ku off season. Zimaberekana kwambiri kuyambira November kumafika chamu February. Ndachita chidwi tilo zina zikambirana tili momo. Kodi zikoza tawe? Zikoza kutuluka. Zatulukako kunja. Komano zimangoluka kunja komwe mpaka mmazisegulira kuti zilowe. Ndithudi. Izizi sizina zolowere okhala kunja. Sizingakwanisi ukakhala kunja. Ndithudi. Tena kulokozana mwazipanga incubate. Yeah. Munazika bendi nkhunda zomwezo kuti zilowe muna moyo wa nkhunda apena zinata. So mazira atabwera tinazika mukhola la nkhunda ili maujena a nkhunda. Nkhunda ndizomwe zinapanga incubate ndikumadyesera tiana tija nkukula. Titakula tinazika pambali kuti tizione kuti kodi zichulukana bwanji. So zakhala so koyambirira tinayamba ndi pair ya mazira. Izi zomwe zikuoneka zofira nkhosisi. So kachiwiri timayang'anabe kuti pali nkhunda njiwa zina zimaoneka kuti sizofira nkhosi wazimakhala ndika blaga. Ndeti namba upanga scout kulowa mchikhalango tinakazipeza. So mazira ake nkubweresaso kupanga incubate. So apapa tili ma breeder awiri anjiwa. Pali njiwa zomwe zofira nkhosi. Zenezi de pali za black nkhosi. Za black zimakhala zazikulu kwambiri. Zimafanana ndi kukula ndi nkhunda. Pomwe zina izi
zimakhala zocheperako zofira nkhosizi ndithudwa. So mukaona umu mukaona zisa timaziponyera zinyalala munomo zimapanga zokhazisa mkuyikira mazira mkupanga hachi mkumauluka ndithudwa. Okay, zikayikira zira zimatenga 14 days kuti zibereke. Timabebezi tija timatenga 21 days kuti tichoke pachisa tiuluke. Ndipo tikauluka zimamangaso chisa china kuberekaso. So kuchokera November kufika mu February zimatha kupanga kubereka katatu. Ndithudi. So pachaka zimabereka ndeuti katatu. Ndithudwa. Zikachulukana zimene zizi mufuna muzira nazo kapena mumatana. So zikachuluka timagulisa so kwa amene akufuna kukaweta. So chifukwa sungagule kuti ukaje potengera mitengo yake ndiyokwererapo. So amagula anthu peya kumakapanga breed ku nyumba azingoziona. Ndithudwa. Zimene zikuthandizira bwanji concept imene yabwera matsiku ano yakumati agritourism. So anthu amabwera kunoko kuti azaone mene tikuwetera nkhundazi, mene tikuwetera ziweto zosiyana. Akabwera anthuwa amalipira kuzaona kuno komanso kuzaphunzira mene mungaziwetere. Chachiwiri kupatula kungophunzira ndi kuona ena amakhala nchidwi kuti ndifuna ndilenge zimene zikawete kwathu magulisaso. Chachitatu muli manyowa mbalame zazing'ono ngati zizi ndi amphamvu kwambiri kuposa manyowa aziweto zina wamba. So manyowa amene timawachosa munomo ukayika kumunda amatithandizira kukolola zambiri zina nkumazipasa mbalamezi nkumadya. Manyowa amene wamukati ndi abwino kwambiri mwina amathandizira mbewu zake ziti ndipo mwina ubwino wake ndotani? Okay, ndi abwino kwambiri chifukwa kuti ali ndi nitrogen wambiri. Nitrogen amene amapezeka mu manyowa ambalame ngati njiwazi, zinziri komanso nkhunda. Nitrogen pafupifupi 10 to 12%. Ameneyo ndi ofunikira mukayika munthaka ndamene amapangisa kuti mbewu yathu ikhale ya green komanso